Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Dolamara Kosor Rongpi arong kedam atovar lang kethe pen inglem lap ta PWD department atum langphrong. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Kosor Rongpi arong pherangke abitung atum pen kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke lapu henlo. Kosor Rongpi arong arat pen abatai batai lo laso atovar aphuthak PWD department lapen Karbi Anglong Autonomous Council mate local MAC, Education in-charge EM Richard Tokbi aphan kachiningri setame arjulongle pen ban ason pemandet. Lapen PWD department engineer Buddho Teron setame arjulongle pen ban ason pamandet. Bangso ajok sai jokje si rat ahongjai along van nangkoklo. Athema PWD department ke rat aphan kedam kevang sungdetna pusi sorkar pen department biponlo. Setame nonke Dolamara along ke PWD department asai hem setame dosetlo setame PWD engineer Buddho Teron ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong abitung atum konat ma kedam latum alongsi dun chotchot. Lasi non Dolamara arat atum kedam kevang kesung ke chechini lapen Dolamara Kosor Rongpi arong arat ke tovar kedam athai avelo. Athema Diplu alangroi lang kethe ahutsi inglem laplo lake rat thekphronglo. Tangte komantulo PWD department atum nangchelangpo mate nangselampo ma tangte rat akesung tong pachechak aretpo ma lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Education in-charge EM Richard Tokbi ta rat akesung along langdundingpo ma pusi rat pen lamthe chepaklang. Rat pen alamthe ke election ahutsi EM ta vangchotpo ma, rat akesung kepho ahut ke vangvelo ma mate langlelo ma lasi rat asai aphansi keklem piji le pute non Kosor Rongpi pen abat rong throk arong arat kedam kevang kesungnei ke tovar kave helo lasi nangselam pinon anlote nangliphan rat do-an ta nangliphan nangchinipo. Rat aphan chinghonpiklo, rat asai klempilo pu chinipo. Jongsi klempipe pulote dak pensi chinidakpo, rat aphan kachinghon kave puke pusi rat pen lamthe chepaklangpon. Tangte rat alamthe le arjusinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Nangli men ithai tha. Neli men Bison Phangcho. Nangtum la je tovar laba tovar arai lo langroi lang kethe pen ajok inglem laplo, labangso aputhak PWD department atum nangkahumri lapuson vanglo ma? Kahumri abang ke ahut pen chetongno, chetongno de ta bang than vang nanghumri pusi pu nanglanglo si pu setame non puta klem thekthelang mane ningkan hini ningkan thom ne dolo laso atovar ho. Ason lang the nangpet bomlo puta langroi lo puta langroi pu abang ke lang adong thetan apen dak puna abang langroi thepi apot. Laso ahut abang ke mane lang thelo pulote ajo phelo keso pinine pulote kevang dikdar olo. Phere meme an mo inglem plane tahai puya kaphere damso dokoklo ya. Ne tovar le railo lang abang. Ladak Dolamara along PWD office do di? PWD office do tebok helo dak amalo Rongphong. Dolamara amalo. Tebok helo setame non puta kam ladak tovar aputhak abang ke klemklelang ya. Nangtum labangso la jongso tovar jongsi langpondetlo pangte nangtum nani kehela di lapuson tovar dolang. Laso tovar abang avelo. Lasi la sungkrung abang ke lalo kesung abang ke laso tovar aputhak avelo ya. Ladak abang. Oh, hospital dai punon nelitum mane rong pen ta gari ta vedetlo. La non nelitum iklo te la selang lesi. Phansi chohanglo he. Ko-an kasiksak lo labangso? Nelitum siksaklo hala sitame bang lason rong pen kecherap chiri a dilong chek dilong delang chubunang sita he. Ke non la langthe langpleng por lo pondetlo mati. Ke nelitum ke chelat hai vedetlo lasi jo gari motor punon jason punon ta nelitum ke lasi chelat bomlo ke ajo phirlo kesugun e pinini ke, kedam kevang sitame nelitum ke siksak pikanlo lasi. Laso tovar sitame kethe ding numa nelitum chupuji pu abang ke la. Pine me muchot atovar so nangthok lahai arlong nangthokpi puson nelitum. Ningkan arjon chot a limo phi phu adin akai si nelitum ke chehelatpo mati. Laso aphansi nelitum abang ke jasemet ke kachiningrilo ako la alanglitum sitame election apor si mane vang chocho. Vote nangchorek pen nelitum aphan la. Hai pensi apor do teng ke non abang ke avelo ingsamrilo mati. Kethang ta avelo nelitum ha ke lahai kecham keche abang kehelat siksak dokji ajat pu ke nelitum hai rong so hai matha thelo mati. Alanglitum aphan pahaidunlo pute choklo ponvetlo na matha abang ke. Non nangtum labangso atovar jongsi langpondetlo pu nangtum chehelat hai avelo? Avelo ik nelitum ke. Dhadhora Dipluso anat nonpu anta kachingthur atomon nangjapji pinlang pusi haladak arat atum pen ningjepon. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dhadhora Dipluso anat kachingthur atomon japdamde pinlang pule pudamdet seta henone. Athe nelitum ahavar aphan akaprek kaprek atum le Dhadhora Dipluso anat kechingthurpiklo pule nanglipudun setame ladak arat atum ke non anta kemesen atovar ave lapen langroi along delong avepinlang apotsi nelitum le pudun seta baduta ano nangcheden abang ave lapen nanglangphli abang amat ave. Dhadhora Dipluso anat kechingthurpiklo pu komatne kaningje abang ma nelitum along vangnon lapen adim nangpaklangnoi pusi haladak arat atum pen aningduk pen pherangke athengno nangchethandun. Atheke barla apor lote arnivang ta lang kethe bike kacharchong nang lapen tovarpi along amat ta gari kachingthang laheihui si chethekponlong pulote konatsi kachingthur pu kipu unpo ma nanglitum ta mathatha pusi haladak arat atum pen ningjepon rinti. Lasi ajat asorkar le vang pusitame nonke alam chot kali, akam si paklang nangpo, anlo tangte nelitum ke kroipo. Athe ajat asorkar le vang pusitame nangchechak thap ke do-o titilo. Lasi non kedobom a-BJP sorkar lapen dak Karbi Anglong along Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM, EM, MLA atum sitame lapu alam pen nangkethan abang ke nelitum kroi thekthelo pusi klardak pen pachinipon, athe akam le ave te kekroi ta akithitang asonlo. Lapen Dipluso anat thu Parongphli arong anat ke rihing ame anta nonpu anta chethordun longle pinlang pusi nangchethandun. To tangte haladak arat atum pen kaningjepon alamthe le arju sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong News Channel. Labang mo akam nangklem iti ke nelitum ke ni the avelo selang ke. Kedamtang anta pusi nangchakbom. Lake kechak ke lake monit ke pak asorkar lake lapulo chakbomlo. Mane ke delong nangpipo, mane ke black topping nangpipo pu tahai lo. Lake kechak ke lake monit tung lake dolo la. Ta Dipluso abang ke nangpu ta avelang ya ta. Dipluso abang ke avelo nangpu ta. Laso tovar la non isi alam non itum gari ponthor ta lake political aphrang ke la SDC adin ho la footpath pu builo. Laso pen ke avelo, anke lang inglem laplo, sitame isi choro nai, Binus Jalan pu abangphu. Arlong nangkesan ahut, arlong kesan ke ningkan hini ta ave alangli. Sitame lang JCB pen ekdom la lang kanglem ajo anta hidi ta moyedar to hidi ta nanghangpi. Alangsi kehang si ako bonai kemelo, banana likbuk libor anta paklamlo. Lasi, laso jani tu tiro cho. Non lasi gravel thok pi phrui phra ke aphi alom ke dolo he. La sorkar ke la putri gravel thok pi phrui phra ke. Tame lason son ke isi alam ke chitherak ni mati yo. Nalo gari dam ni. Jo, non ason son ye yo. Cheke hum puthai lok le. Pan si ali dopo la jo. Ha tractor hang nam thu. Tractor hang pidel. Lang ta dak joi ki silo pe hande dak gari dak hi dover po konatlo monit kedam thai dona. Hala pu ta pur pe ba. Lapu ta avelo. Thar phale ta dam thai avelo. Dam thai avelo. Lapu diya ke ya. Ke BJP atum develop tu pu. Develop lo. Arnivang bai charchong. Longpen kechilu, keng-op kecham, BJP atum nangpi keng-op ta chamlaplo. Dolong ta teroi ong ma raklap ke. BJP atum. BJP atum si nangpilo. BJP atum si nangpilo. Dolong kadokave ta pi me an tang pilaplo ke. Thengmi ame lok, thengmi ame je atum ke line tin ko. BJP atum ke thengmi ame je tho. Sorkar pen ame ajat ke latum chinine. Mane me an pipo, dolong pipo, tovar pipo pulo. Seta pini arni ta thengmi ame si solibomlo. Dolong ta dong rurup dong rai rai lo, arnivang bai charchong. Monit atum school kedun atum ta kedam vang keduk. Osomar atum duk keduk. Arleng the atum ke lahai ke chichar chedet ke. Chichar lo ha pulo. Amethang ahem along. Nangli men Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.